mesti langsung tepiaq leq dunia. Memang sering tesampeang, tesampeang malik buat saling pada ingetang. Jadi cara Allah nerima doa tenu, pertama memang kadang-kadang beng ni langsung leq dunia. Ya Allah, beng tiang taun ni berhaji misalnya. Tekican te berhaji, berarti cash tepiaq leq dunia. Ya Allah, kicanin tiang sehat di bulan Ramadan. Apa tiang tetep misal dari Ramadan sampai sebulan. Ndeq tuah sakit di Ramadan. Buktikan ndeq tuah sakit di Ramadan. Malahan pira bulan dengan Ramadan te berdoa. 2 bulan, Rajab, Sya'ban, berdoa itana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab, berkahi kami di bulan Sya'ban, sampaikan umur kami di Ramadan. Terbukti kan? Ndeq mungkin selain Allah yang ngabulin doa dia. Pasti Allah ngabulin dia. Sehingga mau tepuasa bulan Ramadan. Mau tebertahan bulan Rajab, bulan Sya'ban, mau bulan Ramadan. Nah, ini pengaruh doa. Ndeq araq barang sulit dalam te berdoa. Cash mau te. Nah, kadang-kadang ndeq tebeng cash. Wah, te berdoa, "Ya Allah, kicanin kami sugih." Tetep temangan araq sepiring doang sejelo. Di tini ini telu jelo, tini ini telu kali makinan. Araq sekali doang temangan sejelo. Ya Allah, ngicanin tiang sugih maraq entan dengan sesugih, ya Allah. Di tini ini sugih, dekat-dekat di tini ini sugih. Padahal kita tetap berdoa sugih. Nah, ni apa buktina? Allah ndeq nebeng ite cash di dunia, laguq simpenane ite di akhirat. Jemaq wah kubeng yang sugih di akhirat. Kelonane ite, simpenane sebagai bukti bahwa Allah nu Maha Tahu kebutuhan te. Ndeq tebeng leq dunia, berarti Allah tahu kebutuhan te. Mungkin adeq tebeng sugih leq dunia sampai sombong lalo. Ya, wah nike husnuzon. Si ketelu, ndeq ketesimpenan leq akhirat, ndeq tetebeng leq dunia. Tehindarang ite siq Allah lekan bencana, mara bahaya. Sai tao jemaq kelemaq misalne, wah tecatet untuk tabrak setruk. Dengan sebab te bedoa, doa nulah nyebaban ite tekicanin siq Allah terhindar lekan bencana. Berarti telu cara Allah nerima doa te. Jadi otomatis, dendeq yap-yap te bedoa. Angkaq ya, yang kejeraq sembahyang, dakaq-dakaq Rabbana atina fid dunya sesingkat noah, yang penting te bedoa. Ndaq celiok kanan, celiok kiri, wes telang. Pengaruh apa? Gini ya, poin. Sekediq pare, poin te ni meleset, burung temau. Karena kan online kadang-kadang ini temau kepeng isine. Ni memancing angen isine pancing. Artinya ibadah terlalu jadinya. Dia doang sih perhatian. Jadi sentantan harus te bedoa jelas sembahyang. Sengaq bedoa ni adalah bukti bahwa ite nu hina leq julu Neneq. Lamun ndeq te bedoa berarti te sombong, ndeq te butuh leq Neneq. Harus te bedoa sebagai bukti ite bahwa berhamba, ite bertuhan leq Allah. Si kedua memang, lamun te bedoa, suahan sembahyang, harapan te, sembahyang-sembahyang si gawe te si kurang no, doa no lah tampel ie laun. Araq dengan sembahyang sempurna leq tele? Ndeq araq. Laeq araq dengan Badui. Tao ndeq dengan Badui? Badui no dengan gawah Arab. Pedaleman, lamun tene kan dengan pedaleman lah, turun gunung. Dengan Badui no gunung Arab. Turunlah ie mengadu leq Rasulullah. Biasanya kan Rasulullah setelah sembahyang, kumpul-kumpul kan sahabat. Berbeng tausiah. Nah, suatu waktu datang dengan Badui. "Ya Rasulullah, jadi ini pas tentang dikaji sembahyang, kumbekna, au, bareh kadang-kadang takbir tiang ikhlas memang karena Allah. Leq rakaat kedua tak terbayang dunia. Kanak seniman tebiang seragam, ie pengitaq. Ambon seniman dateng, ie pengitaq. Leq peken, bareh ndeq naraq turunan Ambon. begitang sembahyang. Si bajang-bajang misalnya dedare si kancane bejanji leq mall, ie pengitang. Jadi, ie pengitang. Baruq ine ngaduan permasalahan Rasulullah. "Ya Rasulullah, ndeq sempurne tiang sembahyang. Maka pengitang doang dunie. Rakaat pertame tiang lolos, kedue taq muncul. Kedue lolos, ketelu taq muncul. Kadang sampai keempat tiang ikhlas, pas salam taq muncul. Araq janji dengan toaq tiang lain, dengan beng. Ie muncul. Pokokne ini murni wah. Sembahyang tiang murni, neke hukum sembahyang tiang." Dengan baduq ine ngadu leq Rasulullah. Ureslah Sayyidina Ali waktu ine. Ures Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini kan sahabat Rasul paling bajang. Ie kan umur 10 taun terima Islam. Mengucapkan dua kalimat syahadat. Paling bajang, paling bani. Bajang-bajang memang harus bani. Paling bajang, paling bani, wanen. Kan ie bani tindoq leq waktu hijrah Rasul, nyawe taruhan. Saat Rasul gen temati, ie tindoq leq taun tindoq. Nah, saat ures Sayyidina Ali, langsung nemuni. Oh, dengan janji teterima sembahyang dari Allah. "La yaqbalullahu shalataka," ndeq terima sembahyang. Penemuni Rasul, "Eh Ali, tao ndeq sembahyang ikhlas dengan penuh sampai terakhir. Lamun bau isi ndeq, ubiang sorban. Sorban buatan Syam." Oh, ai. Langsung nurut Sayyidina Ali. Pun langsung sembahyang dua rakaat. Mungkin sang salat wudu, sunnah wudu. Tetu ikhlas Sayyidina Ali rakaat pertama, rakaat kedua sampai tahiyat. Nah, lepas kene salam pun muncul janji Rasul no. Nah, bareng ke andin ku tepilih ie. Nah, masih tahiyat ni. Andin ku tepilih siq Rasul antara sorban lekan Syam atau sorban wo, berita salam. Langsung ngumbe Ali. Tetu ndeq nini. Ndeq nini, ternyata terbayang ya Rasulullah janji ndeq beruno. Angkaq ie memang wajar. Manusia nu kene sembahyang, terbayang dunia wajar. Laguq kusaranan side pade basen Rasul, dendeq ninggalang zikir suahan sembahyang. Iyalah side tampel kekurangan-kekurangan sembahyang nu. Lamun ndeq tezikir nike, ndeq tebedoe suahan sembahyang. Kan maraq tebetangkong bolong jari. Semel betangkong ning peken bolong-bolong. Nah, ndeq tesemel. Jemaq waktu tebeng pahala sembahyang bolong-bolong itu tane bolong. Kan ndeq tesemel di hadapan Allah. Nah, neke istighfar entan jera sembahyang, zikir, mana-mana subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kan suruh itu subhanallah pire kali? 33. Alhamdulillah pire kali? 33. Allahu Akbar pire kali? 33. Telengkapin ampun jadi 100. Isi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sai-sai ngamalanne fi duburi kulli shalatin, leq setiap selesai sembahyang, Allah gen ngampunin dosane, dakaq jaq dosane memenuhi maraq tan buih leq lautan. Wah, de timbang pawak leq laut. Sedunie ne, sekumbe lueq pawak leq laut ne, setitong sedunie, sekenul lueq dosante, lamun tie tebace, teampunin isiq Allah. Ne fungsine, jari ndeq semata-mata la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selesai. Atau tebedoe sekedar bedoe doang. Kance doe ne perlu dipahami. Kance imam perlu ne paham doe. Bareng imam damir-damir ndeq ne paham. Doe diriq doang. Allahummaghfirli dzunubi, makmum jaq ndeq tao, amin. Padahal imam doe diriqne. Jadi imam harus tao kawaid, dasar-dasar, faedah bahasa Arab. Ampun tao ngerobah damir. Jadi doa diriq doang. Bareng kadang-kadang ini damir pertama kena, kedua tang salah. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayya lana. Wah, salah. Ite pasek siq tanggup penuh. Ite hianatin makmum, ie pun berat menjadi imam. Jadi kadang-kadang ini dengan kadang-kadang ye ngapal dengah atau kadang-kadang ngapal bace kan, mbe jaq entan bacaanne, ye siq bedoe waktu menjadi imam. Dan ini ndeqne robah-robah damir. Nah, jadi intine, ndeq sampai ninggalan doe. Ampoq tande teparan sombong isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ni, janji Allah dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Ngendeng kepada ku terima. Nah, dan Allah kena silaq pade bedoe. Wa qala ta'ala, dan Allah juga berfirman, "Ud'u rabbakum tadarruan." Nah, ini cara berdoa. "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya." Mintalah kalian kepada Tuhanmu dengan rendah hati. Jadi males-malesan, angen-angen ke. Ya Allah, wah ke, ican wah tiang sugih lem demi dia jangan, dia wah. Ini kan setengah-setengah aran angen ini. Harus penuh hati, rendah hati. Tetu-tetu entan te rendahan diri. Neneqne demen tajum. Harus tajum lueq-lueq. Wajar neneq tajuman, sengaq ye sugih soalne. Lem ite tajuman, jaq ndeqne wajar. Lem te tajuman gara-gara ite kuat, lem te sakit kan lemah ite. Lem neneq ndeqne sakit-sakit. Jadi wajar neneq no tajuman. Ya pun demen tajum. Harus te kuat-kuat tajum, ya Allah, side doang paling nes pokokne. Side paling gagah de, side paling sugih de, side paling kuat de. Lem dengan ojok te, anu, yang, nah, baru tengendeng. Jadi, ndeq te maraq-maraq ngendeng, ndeq teman muji, ya, apa tesuruq kali doane. Alhamdulillah. Kan alhamdulillah dulu, segala puji milik Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah, terus baru te bedoe. Selawat dulu. Sengaq sai-sai ndeq bace selawat bedoe, ndeq taek doe tipaq langit. Begampang doane oleh antare langit ke bumi lem ndeq bace selawat. Nah, nih, jadi mungkin tante bedoe tadarru'an wa khufya, rendah hati. Jadi, ndeq kesombongan diri. Annahu la yuhibbul mu'tadin, karena Allah itu tidak suka terhadap orang-orang yang melampaui batas. Dengan sombong, dengan demen. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, "Wa idza sa'alaka ibadi," dan apabila bertanya hambaku kepadamu, angkat Allah tipaq Nabi Muhammad, "Eh Muhammad, lamun sopoq waktu seandainya beketuan hambaku tipaq ente, fa inni qarib." Badaq ie, aku ni sangat dekat. Aku ni rapet lekan ie. Ngumbe buktiku rapet? Ujibu da'watad da'i. Aku gen kabulang doa-doa dengan si bedoa, idza da'ani, apabila dia berdoa. Laguq araq siq syarat memang. Lem te bedoa leq neneq no, lem te mele tekabulang, harus jalanan kewajiban. Jadi tinggalan kewajiban lima waktu. Ni bareh subuh ndeq, zuhur ndeq, bedoe kuat. Pade malik inaq amaq lah, yang tekuat ngeneng kepeng, kesuruq sekat, dedek dengan kuat mesti. Goyang ngeneng kepeng, omehan kepayu, suruq nyedi. Awah me lemaq nyedi, lelain tulak, mele mangan, suruq dia ndeq tao. Nah, ni inaq doang ni ngomel, inaq doang ni ngomel, apalagi Allah. Allah kan seneng-seneng te ngendeng sembahyang di Tuhan. Nah, iya syarat. Terus Allah berfirman, "Amman yujibul mudtarra?" Siapakah orang yang bisa mengabulkan orang yang terpaksa? "Idza da'ahu," apabila dia meminta kepada Allah, "wa yaksifus su," dan siapa yang bisa melepaskan kesusahan? Tentu Allah, ndeq araq siq mampu kecuali Allah. Nah, ini firman Allah di dalam Al-Quran. Nah, seterusnya kita tambah oleh hadis Rasulullah. Hadis pertama, wa anin Nu'mani, dari Nu'man bin Bashir, anak daripada Bashir, radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridai keduanya. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, Rasulullah bersabda, "Ad-du'a'u huwal ibadah." Doa itu adalah ibadah. Nah, ni. Jari doa nu termasuk teitung isiq Allah sebagai ibadah. Jari semakin kuat berdoa, semakin lueq ibadah ke. Ini luar biasa nih. Kita ngendeng, ngendeng terus tak anggap dia ibadah. Otomatis ibadah nu harus bedoe syarat. Harus bedoe syarat. Di dalam hadis jelasan, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya ibadah itu, amal perbuatan itu tergantung daripada niat. Nah, ini kan harus ikhlas-ikhlas tentang ke. Lah memang doa nu sebagai ibadah, ikhlas-ikhlas tentang berdoa. Ikhlas-ikhlas tentang berdoa. Apun jari bernilai ibadah. Angkaq ie lamun terhitung ibadah, ndeq tekanggo berdoa lenge. Ndeq tekanggo berdoa lenge. Baik untuk diri te mesaq, untuk dengan lain, untuk keluarga, untuk anak te, untuk harta te, ndeq tekanggo doa lenge. Misalnya, "Ya Allah, aku pendaq wah penyakit tu nah. Baik-baik umur wah te. Kalau aku miskin." Ah, ndeq tekanggo. Ndeq tekanggo berdoa lenge. Atau misalnya, "Ya Allah, tetanggeku leq julung balen tu jaq paling dedekan ku wah. Side menantu jaq side samping kanan, samping kiri, side mudi, leq julung paling dedekan ku." Pokoknya, beng ie bangkrut wah te. Ndeq tekanggo. Atau paling ndeq, beng ie penyakit. Sekediq wah beng ie koreng ora wah. Misal, nah ndeq tekanggo. Jari doa-doa lenge untuk dengan lain ndeq tekanggo. Sengaq ibadah. Jadi ndeq tekanggo ibadah posisi bahwa ite benci dengan lain. Selenge-lenge batur te harus tedoang bagus. Sengaq doa no lamun tedoa dengan lain, side hadir leq julun te paling gelap tekabulan. Doa zahrul gaib no mustajabah. Doa side tedoaan dengan sejauh no paling gelap tekabulan. Misalnya, araq keluarga te leq Malaysia, gelap tekabul doa te, lamun tedoaan ie bagus. Ya Allah, pelihara ie leq Malaysia, pun aman, pun rezeki, uleq jemaq bedait, kance keluarga. Ah, tekabulan, lamun tejauq lekan batur te. Nah, iya, jadi harus tejaga-jaga, diweh te, jaga sakitin, jaga-jaga, ndeq teberdoa lenge. Terutama leq kanak. Terutama leq kanak. Kanak segedak-gedak te, ndeq berdoa. Sekat tesuruh misalnya, tulen, ya, idang, misalnya. Dekat udah, nek bodoh-bodoh, tetap bodoh tini, misal. Nah, maka bodoh anak te. Atau misal mudah-mudahan gamaq tini, neneq bajang, sengsara, sengsara anak te. Ijelap tekabul, lamun dan doa dan gedak no, ijelap tekabul. Jadi segedak-gedak te, leq anak te mesaq atau leq dengan lain, doa bagus. Misal leq kanak nya sekat-sekat tesuruh, mudahan jari anak soleh anak bau. Lamun nine, mudahan jari anak soleh anak bau. Dakaq jaq sekat tesuruh anak cuma jaq bejuan kan. Kan aku badaq side lain, inget almarhumlah Tuan Guru Haji Ahmad Sanusi. Bijan sineke, Ustaz Haji Syukri, Tuan Guru Haji Syukri, niki ie ngelola pondok. Nolai, lamun ndeq nah tesuruh memang, ndeq nah tesuruh. Laguq lamun telat-telat, misal ngase atau ngombe atau yap-yap lah, yap apa, tetep tedengah mani, jangan kedengahan. Apa doana? Tipe anak-anakan. Nah, jari kiai anakku. Enggak doang doana. Ndeq tuah dengah si berdoa lagi. Kadang-kadang lamun sukul anak misalnya urakan kan, waduh, lepis macem. No kiai no beda dengan. Enggak ada kiai dah. Alhamdulillah kan tuan guru jadi. Turunan. Ndeq masalah turunan, memang doa dengan toaq no kaduan Nabi. Maraq doa Nabi kan ijabah siq Allah. Jadi alim no ndeq keturunan. Memang ndeq tao mbe jaga waktu saat temuni tuan teijabah siq Allah. Jadi sinau waktu kan Allah. Sinau piran atau ijabah Allah. Jadi ndeq tao saat ngesugul akan biwih tu, nah, yo ne kabulan ye ne. Kan ndeq tao. Jadi selengi-lengi anak tersebut ya bagus. Ceritane lain kan Imam As-Sudais Mekah no. Pengen lain masih kodeq, laguq tetep tedoa siq neneq, nah menjadi imam masjid, imam Masjidil Haram. Ngandang doa dengan doa. Terbukti bahwa ia imam paling bajang Masjidil Haram. Nah, ini doa dengan doa. Jadi doa dengan doa no sangat-sangat sulit ijabah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi side siwah ngaoq, jagaq-jagaq biwih. Tengaq biwih kadang-kadang ie jelap lepos. Ndeq naraq kuncine masalah. Elaqne ni paling jelap. Angkaq ie, sopoq ulama aranne Sufyan As-Sauri. Ulama sufi, Sufyan As-Sauri. Apa basen Sufyan As-Sauri? "La an armiya rajulan bisahmin ahabbu ilayya min an armiyahu bilisani." Kukapok dengan isiq anak panah atau batu atau tombak, jauq ku lebih senengin ketimbang kukapok isiq elaqku mesaq. Apa alasanne? "Li'anna ramyal lisani la yukhti'," sengaq lamun tekapok dengan isiq elaq, ndeqne meleset. Ie bideng langsung ojok atene kan. Ndeqne meleset. Misal, andin aran Muhammad, Muhammad bideng, ndeqne mungkin Ahmad tanding kene tipaq. Ndeqne meleset. Jadi, lamun tekapok dengan isiq elaq, pasti atene tipaqne. Kadang ndeqne munculan gedekne laguq gendeng. Terus apa basen Sufyan As-Sauri? "Wa ramyas sahmi qad yukhti'." Lamun tengapok tipaq, lamun tengapok kadu panaq, pistol, atau tombak, atau apa jaq juaq, terkadang-kadang meleset. Sering kadang-kadang polisi bahkan peluru nyasar kan, ndeqne tepat sasaran. Umbena, ngenolah ya, lamun benda kadu ente ini meleset. Laguq lamun elaq, mbe jaq jauq taoqne pasti ne kene. Misale, leq santren ne, dengan leq Karang Mejelo, tentang Karosi. Apa naraq dengan sampean ni kan? Kene ya. Mbe taoqne nancep ongkatne? Ate. Terus lamun ate bakat, mbe dokter aning tepete, sulit. Kadang jangke jauqne mate. Lamun bakat ate. Laguq lamun bakat isiq panaq atau pistol nyasar, paling araq sebulan sehat ya. Dokter tao nang tanda tangan. Laguq lamun dengan sakit ate, ndeq tao dokter. Terus ite nyebabang sakit ate, misal sampai ne mate. Ndeq tuah sempat minta maaf, sengaq ndeq tetao sakit ate gara-gara eraq. Maka otomatis jemaq leq pengadilan Allah, tekeleq tekancan kedue, nilai sakit ate gara-gara tes elame, misal. Terus, ndeq ku tao, ya Allah, nolah bahaya nelaq. Neke, ngundetan, bayar utangnya. Apa sih kubayar ya? Ya, mbe pahalane? Tuh, baik pahalane. Pahala dengan si nyakitin ni. Limpahan tipaq atene. Ternyata masih kurang. Ya Allah. Ngunde ni. Masih kusakit, ya Allah, idapne ni. Oh, malik. Baik. Ya Allah, wah buet pahalaku ni. Oh, ngeno, dosa sine pindah tipaq ie. Ah, dosa sine pindah tipaq ie. Akhirnya sine bersih, pahala lueq, ie kotor, dosa lueq. Padahal ie awal teponis tame surga. Gara-gara nyakitin batur, ie tame neraka. Si sakit ate mate, ie tame surga. Tekumbe. Mbe leq tadi ngadu, araq pengacara si sanggup. Ya, araq pengacara si sanggup di akhirat. Nah, neke ite lah jadi pengacara diri. Tahan diri. Paling jelap pelepos, elaq. Lamun sempat sakitin batur, ya, minta maaf lah. Paling gampang pengen maaf neke leq dunie. Malem tah mate jari tao minta maaf. Paling gampang. Laguq memang ie berat sih. Kadang-kadang si surat berat apa? Gengsi ente ne surat berat. Tawah napa? Aku godean dengan maaf, dia godean. Gengsi umur. Araq kadang-kadang dengan gengsi harta. Tawah aku dengan nengene, jaku aku nengene maaf. Aku sugihan. Iya, seperti. Ie butuh leq aku. Nah, ie aran gengsi. Leq dunie memang tao doang temuni ke dengan no. Laguq leq akhirat memang ndeq naraq. Ndeq naraq sempat te gen muni ke dengan no, kumbeqne, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Leq jemaq no gen tetutup no, gen tekunci. Ndeq ne bau sempat-sempat gen teberalesan. "Wa tasyhadu arjuluhum." Nih, jemaq nih gen bersaksi. "Tukallimuna aidihim." Imante gen muni. Ape gen kuasa ite? Nah, iyalah, aku tahu bahwa segedap-gedap te leq batur, segedap-gedap te leq keluarga te, jagaq bilih te ndaq sampai tokos. Aku ndaq tenyesel, ndaq tenyesel. Memang te pade berajah. Ndeq ape aku paling ceket ngandap elaq, ndeq. Cuma te saling ingetang. Saling peringet, sehingga ite sifat manusia ne kan, maraq base dengan Arab, "Summiyal insanu li nisyanihi." Ie tesebut manusia sengaq ie girang lupaq. Ie peparan manusia sengaq ie girang lupaq. Lamun dengan tetep inget lekan berung lahir sampai ne mate, ndeq ne manusia. Malaikat aranne. Lamun dengan gawe lenge neke, jemaq ne bagus, manusia. Nah, kalau naraq dengan gawe lenge, ndeq benci, ya. Ndeq benci. Ya, memang manusia. Dia tahu bahwa kehendak Allah jemaq ne sadar. Ndeq gara-gara ite bagus, ape teponis batur siq gawe lenge. Misal ite sering berjamaah, araq dengan ndeq berjamaah. Ini dia. Araq gati-gati. Anggap te diriq paling bagus. Ite kuat berjamaah. Ndaq. Sengaq ujung idup te ndeq tao masih. Nilai terakhir te adalah saat te mate jemaq, apakah ite husnul khatimah atau su'ul khatimah. Mbe siq nentuang? Allah. Sai taoq dengan siq bergelimang dose puluhan kali, ribuan kali bilang jelo, ie husnul khatimah dengan siq cerca-cerca tebilang jelo. Angkaq dalam ilmu tasawuf, ndeq tebeang dengan ngeremehang dengan, datang ngelenge-lenge dengan. Araq lain sopoq cerite Imam Asy'ari. Imam Hasyim, Imam Hasyim. Imam Hasyim ini kan pendiri Nahdlatul Ulama. Ie laeq berguru leq Imam Khalil. Waktu ne berguru, rame. Araq dengan dateng. Toaq, lenge, ujan leq, pangkong compang-camping, ie toaq wah dateng temui. Ape nemu ni gurune? Sai neke sanggup sambut temui sejauq no? Ujan-ujan. Wah, compang-camping, pengemis. Langsung nemu ni Imam Hasyim waktu ni. Papuqne siq Gus Dur. Langsung nemu ni, tiang kiai, tiang sanggup. Langsung ne berari Imam Hasyim, sungkiq setoaq ini. Sungkiq ne ie. Pun ne jok leq julun kiai. Nah, nekene gene uleq setoaq ini. Sai sanggup patong ie uleq? Tiang malik sanggup. Sungkiq. Wah jaoq Imam Hasyim, ape nemu ni, Kiai Khalil. Tao meq ne pade murid-murid tu, sai siq dateng beruq toaq compang-camping lenge pakaian maraq pengemis. Oh, ndeq naraq tiang tao, ndeq naraq naoq ie, Kiai. No Nabi Khidir. Ternyate siq nyamar Nabi Khidir. Sai tao kan, siq jari pengemis no memang tepiaq jari pengemis ngeno model laguq wali. Kan sai tao. Ngembuq sampah misalne, remehan te laguq ie wali, kan sai tao, ndeq tao. Siq tao bagus ate adalah Allah. Ndeq tao ite sebagus pakaian tengen kan ate telenge, Allahu a'lam. Jadi siq naoq ate dengan Allah. Akhirne ape angkat Kiai Khalil? Nah, neke ngene murid-murid tu. Siq monggoq ie, siq monggoq beruq no Nabi Khidir no, wah tumpah ilmu ku selapuqan tipaq ie. Ternyate Kiai Hasyim siq monggoq siq toaq beruq no ternyate Nabi Khidir no. Ie langsung tepindah ilmu Imam Khalil, Kiai Khalil, tipaq Kiai Asy'ari, Kiai Hasyim. Kan siq ngepi ilmu Allah. Angkaq ie pengabdian lebih tinggi daripada nuntut ilmu. Ndeq tekanggo ngeremehan guru. Misal tuan guru, ndeq tao tuan guru. Harus tehormatin. Sengaq ie kekasih Allah. Ngumbe ruan. Sehingga pengabdian tu lebih tinggi. Angkaq lamun lain kan lamun te mondok, ye beda lamun neke, lamun nuntut ilmu siq neke. Lamun lain lamun te mondok, istilahne ngabdi julu baruq tekajah. Ngabdi julu baruq tekajah. Jari nyapu, lalu bersih, ngereas, ngereas lamun lain kan ndeq tao ngereas pada bajang neke. Ape ngereas, Wahyu? Bersih. Bersih bangket, ngeder. Ngeder telai. Jari uleq ke sekolah, kan, dia teman mongkaq ni, mongkaq tebaruq temanan kan, mongkaq diri. Jari uleq ke sekolah galer, lalu julu ngereas, reas bangket, sekian bangket reas bersih rebu. Baruq teuleq mongkaq, baruq temanan. Jari, lamun tah ngabdi, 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 baruq tetajah. Lamun kanak neke kan ndeq. Harus tajah julu, lamun mele ngabdi. Sengaq siq ketonjolan leq kurikulum neke adalah otak. Kanak harus pinter. Ie ketonjolan neke leq modern siq neke ni harus pinter kanak. Sementara pengabdian nomor sekian, padahal keberkahan pengabdian. Angkaq kanak-kanak neke lamun nganteh guru, ape tesuruq mersih, sapu kelasne jari kanak ni. Maq jahat mati guru suruq nyapu. Nah, balesan lamun neke guru lamun suruq nyapu. Padahal ndeq man ajah ite suruq tenyapu. Ajah ite julu, Pak Guru, guru tenyapu. Pakse ajah julu, guru nyapu. Lamun lain ndeq. Kadang-kadang ite bani sugul lamun ndeqman dateng guru. Piran jaq keluarne baruq tesugul. Lamun tesuruq nyapu, nyapu to wah nyapu. Ndeq tetajah. Lamun kadang-kadang ngamuk ne ite nah. Bilin te main PlayStation. Wah, ente gitu pada bilin gitu tetawa dia dengan. Bilin semain PlayStation. Lamun ite lain kan ite takut masalahne. Lamun tetempok lain ape te malik tengadu ite balik belak dengan toaq. Kan ngeno model lamun lain. Uleq tenangis misal. Kumbe meq kanak. No, no, pilek no, tempok. Angkaq kumbe meq, tu telat dateng. Malik beli belek leq bale. Lemet kan ndeq. Nangis kanak uleq. Kumbe meq. Empokne pilek. Ulang, ulang. Kalek, kalek kadu sini. Ni RT dulu. RT tekelekan. Kadus, polisi. Ngumbe tane berkah ilmu anakte. Guru te ngumbe telaporan. Sai rugi, kanakne rugi. Keberkahan tecabut siq Allah. Ndeq jage bau keberkahan ilmu. Gara-gara tingkah dengan toaq. Sengaq ham. Sekediq-sekediq ham, akhir tenoam. Jadi ham kan. Hak asasi manusia. Sekediq-kediq guru tepolisian, kasihan guru. Wah lelah. Subhanallah. Anakte tao bebace Al-Qur'an, pahalene ndeq tebus itung. Wah, de bean guru sare bangket, ndeq uah pikiran. Ngumbe mangan guru ndeq uah pikiran. Ngumbe ruang kehidupan guru ndeq uah pikiran. Tiba-tiba salaq sekediq mentang. Langsung polisi. Wah, laeq, ite ngeno masih laporan ne leq lingkungan, sempat mentang kan. Pengelan beli belek nangis. Mare jemaq dateng dengan tuan. Waktu ndeq kene sekolah, ngebel kepala sekolah. Ndeq tade ni. Ni araq ape? Dengan toaqne ni ye ngomeh-ngomeh. Terus gara-gara anak rubin beli belek dait nangis. Neke gene nganteh atau ngumbe? Ngene wantan ndeq mauq uleq. Suruq ie dateng jemaq leq sekolahan. Wanteh leq sekolahan. Betul. Jemaq dateng leq sekolahan. Anteh leq galeng maraq dateng. Mulan tesuruq cabut anakne, suruq ajahan diriq leq bale. Ajah anak. Suruq te uleq anakne kan. Jadi, apun taoq ngumbe berat dengan ngajahan. Nah, jari dendeq te bait gara-gara peleh sekediq guru siq tao meq. Ndaq, rugi side pade dengan toaq, artine anak tecabut keberkahan. Sengaq kan intine leq Allah, intine leq Allah. Jadi lamun sili guru, maka keberkahan murid tecabut. Kan ndeq temele anak tecabut keberkahan. Nanti pun ngangkat Sayyidina Ali, "Man 'allamani harfan, in sya'a ba'a, wa in sya'a a'taqa, wa in sya'a istaraqa." Sai-sai ngajah aku sehurup. Sehurup nih, bayangkan sehurup. Itu jangan ketawa tengah itu ketaja. Sehurup, sai-sai ajah aku sehurup, angkat Sayyidina Ali. Siap wah, ku tejual. Lamun ndeq mele jual aku, siap ku jari budak leq ie. Lamun ndeq mele piaq aku jari budak, siap ku tepemerdeka. Negara kan nasib dengan kan denara. Lalu yang jelas, itulah dengan toaq tedukung. Dendeq, dendeq, dendeq dukung kanak. Kanak, kanak kan ini ne bareh. Ngumbe, ngakalan. Ini ne ngakalan kadang. Ngakalan yang penting ngetilon. Pokokne aku pindah wah mondok. Amaq, kumbe meq. Aro wah, ya wah guru-guru tenu ke ndeq telengoq ite ne. Nah, bisa. Mangan te ndeq telengoq. Telang tangkong te ndeq runuq. Bah belajar ndeq belajar, ndeq telengoq. Kadang ie ngelor maiq, ite nyakit. Kadang-kadang ini, ngumbe dengan toaq terpancing kan. Oh, lamun ngeno jaq, nyemaq oh aku dateng keto. Ndeqman taq permasalahan wah mele kontokan. Ni anakku kena pindah. Pokokne sekeq, due, telu, empat, lime, pindah. Ah, iyalah, artine neke harus tecermatin leq kanak, ape ndaq sampai keberkahan kanak no tercabut. Nah, kembali malik bahwa doa no telah termasuk ibadah. Jadi harus teikhlas-ikhlas dan berdoa leq Allah. Sebelumnya harus tekuat ngajung-ngajung Allah dulu, apone doa ente tekabul siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesi selanjutnya bahwa sekedap-kedap te leq dengan lain, apalagi tipaq anak keturunan te, dendeq sampai kelepos ongkat siq lengi-lengi. Ape ndeq sampai berakibat fatal tipaq anak te mesaq. Ite wah bareh mate anak te mauq hasil doa siq lain waktu te doa. Puluhan taun mungkin ampun terkabul, puluhan taun ampun mauq. Nah, jangan sampai ngeno. Jadi, dengan doa leq Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bikin ite teguh lah. Bau jagaq ongkat te mesaq, bau jagaq diriq, ape ndeq sampai kelepos hal-hal ini tipaq anak te, tipaq batur te, tipaq keluarga te, tipaq tetangga te, tipaq sahabat te. Jadi, mudah-mudahan muzakarah te malem ni tepicanin berkah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di selama tetokol ni tepicanin tepiaq siq Allah sebagai amal ibadah, tambahan amal ibadah dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi ini siq bau tiang atur, mohon maaf sekiranya kekurangan, kekhilafan, dan terima kasih atas perhatian.